Tam sim no peb wb mus qhov twg os? Peb mus ib tug niam laus dawb lub qhov chaw nws ua num, es hnub twb nrog nws tham zoo nws tag kis ne nws cia caij nyuag ntsib wb. Hnub no dab tsi Muam Tsawb coj kuv, kuv tuaj txog Pab Tawg Lag no Muam Tsawb coj kuv tuaj mus saib ib tug muam lub npe hu Dawb Vaj, nws muaj ib lub khw ua ris tsho, xaws ris tsho thiab txiav ris tsho kom luv kom ntev kom haum neeg. Qhov no yog nws qhov chaw nyob os. Hnub no wb tuaj txog ntawm no hais tias tsis muaj neeg lawm no, lub sij hawm nws thiaj khoom no na ces wb tuaj, ces Muam Tsawb coj kuv tuaj txog ntawm no mas wb tab tom nkag hauv, tab tom muaj ib tug Suav tuaj thiab zoo li ntawd, ces wb tau tos ib pliag. Ces kuv Kuv ib hnub ces xaiv khaub ncaws xwb mog, xaiv tej khaub ncaws, tej khaub ncaws sib yuav los yog tej khaub ncaws Suav los yog khaub ncaws Hmoob, hos xij mas lawv tuaj teem na, tuaj teem tias yus xav mus ua nyab no, lawv tuaj hais ces ua ntej ces yus mam npaj rau lawv, txog caij lawm lawv tuaj nqa xwb na. Saib puas muaj tej niam hluas yuav mus ua nyab no ces yuav yuav li cas tuaj hais kuv. Tsev no zoo nkauj. Tsev no mas yog cov uas yuav mus ua nyab na, cov mus ua nyab ces lawv tuaj teem tso ntawm no, tej zaum kig quav saum no lawv tuaj nqa os. Ces zoo tias nws tsev no na, saum no mas nws ua cov niaj no na, ua cov niaj tau tsawg tias yus mus yuav txiv zoo ces yus, peb Hmoob mas peb leej twg ua nyab los yuav muaj ib qho niaj rau yus lub tsev no puas yog? Qhov no mas nws cov niaj tsis yog tseeb tseeb li, tab sis mas nws qhia txog tias yog tus yog ib tug ntxhais uas muaj nuj nqis tshaj plaws, yus yuav mus ua neej nws lub neej mas yuav npaj kom zoo zoo nkauj na. Nws ua lam seev nrog, txhob txoj tw thiab txoj tw tseem tsis npaj tau, tseem tab tom npaj ntawd, no tau mas zoo nkauj tshaj os. Cov tsis yig yig thiab, no tau mas cov xub tshaj plaws. Hnub no dab tsi Tsawb, tus muam Tsawb no peb kuv tuaj txog Pab Tawg Lag no na, muam Tsawb coj kuv tuaj saib Dawb lub khw. Tus muam Dawb, koj nyob hauv no koj twb nyob tau puas tsawg xyoo lawm? Kuv nyob no tej zaum tau 30 xyoo lawm, thaum kuv me me ces tuaj nyob na. Koj lub khw no koj twb qhib tau puas tsawg xyoo lawm? Kuv lub khw no qhib tau yuav los 20 xyoo os. Hais txog txoj kev noj kev haus nyob hauv Pab Tawg Lag no, koj qhib li no neeg puas tuaj coob thiab? Tuaj coob os, ib hnub tej zaum yuav muaj 20 30 tug tuaj. Tab sis mas feem coob qhov tshaj mas yog cov uas tuaj xaws ris tsho Suav thiab cov tuaj kho lawv lub tsho na. Tsawg li tej lub tsho na, tsawg li tej lub tsho no na, nws loj loj na, loj loj lawm ces lawv xav yuav muab kom hnav kom yau zog. Tsawg li lawv hnav los thiaj zoo nkauj no ces muab kom kho, kho kom nws zoo nkauj zog nws yau zog no ces nws hnav tau cov xub no na. Tej lub loj loj los nws ho coj tuaj muab kho yau, tej lub yau los yog tias hauv no zas ntau ntau no yog yus mam muab txo kom loj zog me ntsis na. Kuv txoj hauj lwm ces tsev noj tsev haus nws zoo li ntawd os. Zoo kawg. Tej tsho Hmoob yog tias leej twg pom yus hnav thiab leej twg pom niam zoo nkauj no lawv ho hais ces kuv ho muab ua, lawv teem ntawd kuv mam xaws rau lawv na. Ho cov Hmoob sawv daws lawv xav yuav ris tsho Hmoob tej ntawd ne, lawv tuaj ntsib koj ces koj txiav ris tsho Hmoob rau lawv los? Yog tias lawv niam tsaug, lawv niam tsaug lawv tuaj hais kuv ces kuv mam txiav rau lawv, kuv mam xaws rau lawv. Teem lub sij hawm tias thaum twg nej mam tuaj nqa thiab puas tsawg nyiaj no mam tuaj nqa. Kuv cov hauj lwm no mas nws tsis yog cov uas koj yuav mus puag tod mus piav no na, kuv ua ntawm hauv tsev no ntawd, lawv paub ntawd lawv tuaj hais tias lawv tuaj teem xwb. Ua tag los lawv tuaj nqa lawm, ua tag lawv nqa lawm xwb na. Cov uas piav rau saum no mas yog cov uas tias muab tso saum no kom zoo nkauj, lawv tuaj pom lawv nyiam li cas no ces mam muab ua, thiab muaj ib txhia yog lawv tuaj teem lawm, xaws tau muab dlav saum ntawd ib hnub saum lawv tuaj nqa lawm na. Cov tej lub hnab, tej lub hnab uas nyob ntawm koj nraub qaum koj, yog lawv nqa tuaj rau koj txog caij txog nyoog ces lawv mam tuaj nqa los? Txog caij txog nyoog mas lawv mam tuaj nqa. Thiab no mas twb yog ua tau lawm li. Yus twb muab kho zoo ua tau lawm ces lawv mam ho tuaj nqa. Cov kuv tias, thiab no mas tej kuv nyob pem teb pem no lub, cov no mas twb yog cov kuv tias lus coj tuaj rau yus ua na, lub tseem tsis tau ua, ces phaj cov los thiab saum thiab no mas, tej saum no ib hom twb yog cov uas lawv nqa tuaj tsis tsho Suav na, loj lawm lawv coj tuaj rau yus dlaws kom yau zoo nkauj na, ib hom twb yog lawv nqa tuaj ces yus mam ib hnub ces yus txoj hauj lwm yuav ua cov no. Tsis muaj kom tau so li os. Kaj ntug pom kev txog mas yus zaum tsaus ntuj na, yus mam nrhiav lub sij hawm mus ua xav xav xwb os. Ces yog li ntawd ces cov hnab no lawv nyuam qhuav nqa tuaj txog tag kis no yom puas yog? Tsis, nws muaj los li peb plaub hnub twb muaj thiab. Cov hnab cov muaj ib txhia mas cov no yog twb nqa ib ob hnub tuaj lawm tiam sis ib txhia tag kis no lawv nyuam qhuav nqa tuaj. Cov no yom. Ces ib hnub no koj yeej pib thaum 6 moo sawv ntxov. Thaum 8 moo, 8 moo nrab kuv pib qhib qhov rooj ua lawm. Yuav txog yuav tsaus ntuj thaum uas 6 moo thaum ntawd kuv so, kuv ho mus ncig me ntsis kev los ho mus yuav mov yuav zaub li ntawd. Yog hais tias muaj cov phooj ywg sawv daws lawv xav nrhiav noj nrhiav haus ib yam li koj nrhiav no, koj puas muaj caij nyoog qhia lawv ua thiab? Muaj mas, muaj caij nyoog mas. Yog tias leej twg yuav xav nrhiav noj nrhiav haus zoo li kuv ntawm no ces tuaj tias kuv qhia, kuv tuaj kuv mam qhia ces kom lawv paub txog tias txoj kev nrhiav noj nrhiav haus. Koj mus ua lwm yam dab tsi no los yus sab sab thiab na, yus poj niam yus ua tej no, yus ntaub xov tej no ces koj xyaum ntawm txaij ntawm tev ces nws pab tau yus sim neej no noj, noj kom yus lub sim neej no mas. Yus tsis yog qhov tias koj ib hnub koj ua los koj pluag mov pluag zaub los koj tsis txawj mus tsawg, tsuav yog koj mus rau siab mus khwv ces tej zaum lub sij hawm no thaum uas koj qhib rooj mas lawv tuaj ntau ntau tus na ces tam sim no nws ho, nws muaj tej lub sij hawm nws tuaj ntau ntau, muaj lub sij hawm nws ib nyuag tsawg zog, nws tsis hais txhua txhua hnub ntau ntau na. No yog ib hnub tsawg zog los ib hnub twb yuav muaj ib neeg kaum peb caug tus tuaj. Zoo kawg. Ces lub sij hawm no koj thiaj muaj caij nrog wb tham xwb no puas yog? Thaum kuv tias neeg tuaj coob no ces tej zaum kuv tsis muaj sij hawm tham lawm na. Thaum no ces neeg tsawg no ces tau nrog nej sib tham. Ces nyob hauv no ne koj puas muaj caij thaum lub sij hawm muaj caij muaj nyoog koj puas muaj lub caij coj dab tsi Muam Tsawb wb mus saib Hmoob khw tej thiab? Hmoob khw puas nyob deb ntawm no? Hmoob khw nws nyob tsis deb li ntawm no thiab, ze zog. Tab sis hnub xya, peb tim no mas Hmoob khw mas yog hnub xya nws thiaj lom zem os. Yog muaj sij hawm mas yog txog thaum tias teem lub sij hawm ces hais ua ntej ces kuv mam rho ib lub sij hawm pauj nej mus ncig tom Hmoob khw coj nej mus saib Hmoob khw tab laj. Tom kuv tseem tshuav ib lub hoob thiab os tom Hmoob khw. Koj muaj ib qhov chaw tod thiab los? Kuv tseem tshuav ib qho Hmoob khw uas cov muag ces cov khaub ncaws Hmoob xwb xwb li. Tshuav lub hoob nyob tod thiab na. Yog tias cov kwv tij neej tsa sawv daws nyob deb na es lawv xav kom koj pab ua ris tsho rau lawv tej ntawd no, koj puas ua? Ua mas, yus twb yog ua txoj hauj lwm no ces tej ntawd qhov no yus ua mas. Tsuav yog muaj neeg nyiam ces tej zaum lawv lub siab nyiam li cas ces kuv yuav txiav tau ua txawv lawv lub siab nyiam na. Ces lawv mam nrog koj tham, lawv mam qhia tias lawv loj npaum cas ntev npaum cas tej ntawd puas yog? Nws tuaj txog ntawm kuv no ces kuv mam nrog lawv ntsuas lawv lub cev, nws lub cev luaj li cas no ces kuv mam ntsuas tau tias ua tau los haum cev na. Yog lawv hais tau no los lawv hais lawv tus nab npawb uas ntsuas lub cev no tau kuv ces kuv paub ua mas. Ces yog li ntawd ua koj tsaug na, ua koj tsaug. Hnub no dab tsi Muam Tsawb wb tuaj no ces Muam Tsawb wb pais tsev thiab, Muam Tsawb tseem coj kuv mus ncig lwm qhov thiab. Ces ua ntawd ua tsaug, ua tsaug ntau na, sib ntsib dua. Tab tom muaj neeg tuaj coob coob tuaj li plaub tsib leeg neeg tuaj hauv nws lub khw, nqa ris nqa tsho tuaj rau nws, pab lawv txiav kom haum lawv. Tsawb lub khw na, peb tuaj txog ntawm no ces Muam Tsawb coj kuv tuaj saib, qhov no yog nws lub khw.